Já, Gunnar Ægir, það er 0-0 niðurstaðan hérna á Dalvíkurvelli. Hver er bara snúið stuprið? Svekkjandi, virkilega. Mér fannst við gera nóg til þess að vinna henni í dag. Það voru við sem vorum að skapa færin, það voru við sem vorum að þrýsta á þá. Eiginlega, þó svo náttúrulega vindurinn á hjálpa okkur seinnálega, þá voru við líka, fannst mér betri í fyrir líka. Og hérna, ef við mögulega geta fengið vítaspunna hana snemmi í leikinum, en það er eins og það er. En hérna, en mér fannst við aldrei svona missa trúna, mér fannst við tölum með hálfleik að það geti verið þolum með þess verk og mér fannst við að gera eiginlega allt til þess að vinna hann leik og það var einu sem bara vantaði, var bara að setja boltinn inn í markið og hérna og jájá, sumi dagar eru svona og bara fyrir miður var þessi dagur í dag fyrir okkur. Vindurinn spilaði svolítið stórt hlutverk í dag þar sem að kannski svona í allan að fyrstu sinn þá svona voru leikmenn svona anslægir inn á hann og kannski sumar sendingar sem fóru lengra átt að fara. Hvernig svona var svona að díla við vindinn í dag? Já, ég meina, þú veist, þetta er bara íslenskt sumar. Þetta er búið að vera svona sumar hjá öllu liðum, menn held ég, og hérna ekkert bara hérna Dalvík, heldur líka við sunnan og allt. Og þetta er bara eitthvað sem að liðinu kannski byrja að átta sig á, að maður þarf að spila aðeins öðru sig þegar að spila móti vindi og hérna, og með vindi og fleira skiluru. Og mér fannst þetta dýla vel við á í fyrirháleik, við sköpum nokkra hættur. Við góðar álitlega sóknir til að skora, og eins og segi, það var eitt skipti sem að mér fannst vera klár víti hann, en þeir ákveða að dæma það ekki en við komum út í seinni hálfleik og ég veit ekki hvað þeir fóru yfir miðju sko, það voru bara við sem vorum að hamra á það og það voru við sem vorum með kontrólleiknum og ég veit ekki hvað við fengum, 20 hotspunna hann í seinni hálfleik og það var alltaf þetta litla í viðbót sem að þurfti til þess að klára þetta og bara því miður, það bara komið ekki í dag en allt kreytið á strákana, þeir börðust eins og þau gátu og gerðu allt sem við töluðum og hérna bara ótrúlega ánægð með svari hjá leikmönnum við að við síðasta leik hjá okkur þar sem við viljum ekki að það gerist aftur og sýndum hversu megnu við erum og bara því miður, það vantar bara þetta mark sem myndi skilja sig líðað. Svona, já, búin að fá tvö stig í síðustu fjóra leikjum og svona, eftir mikla velgengni í upphæði móts, finnst þér svona kannski eitthvað tilfinning fyrir því eins og þessu elenda okkur á mokkunum vegna núna? Nei, mér finnst ekki, ég meina auðvitað hefur þetta lið, þetta er alltaf öðru sig svona hvað maður að segja, þetta er svona allt þessi rytmi hjá þeim núna í ár heldur en í fyrra. Eintalega maður er ekki unnið marga leiki fyrra og auðvitað gerum við það hennar fyrir bara smóts og fyrir mér er þetta bara vinna, þetta er bara vinna og við erum að vinna í rétt átt fyrir sem við sýnum það henni á vellinu, við sýnum það í hérna í úrslitunum hjá okkur og stigasöfnum, við erum að gera eitthvað rétt en það þarf að halda áfram. Þetta er ekki komið, við meðum ekki halda að það sem við erum búin að gera, að það haldist bara áfram bara sjálfkrafa. Við náðum í þetta, við unnum fyrir þessu og það er eitthvað sem við þurfum að halda áfram að gera, að vinna fyrir þessu út af því að ef við gerum það, þá erum við mjög flottir og það náum við líka í þessi stig sem við þurfum. Svona voru í öðru sendi eftir fyrir hlutann og svona búin að vera með þunnan hóp í sumar, sér þið fram á einhverjar styrkingar fyrir seinni hluta móts? Já, ég held að sé alveg augljóst að við þurfum klálega að styrkja hópin okkar. Við erum með þunnan hóp, við vissum það þegar við fórum inn í fyrir hlutann að við þurfum að díla við þetta og við erum búin að gera mjög vel, við erum búin að vera mjög ánægð með strákar, við erum búin að samlega samir í öllu sem að gera og teimi mitt er búin að vera alveg frábært í kringum þetta og klúbbunni hjálpa okkar eins mikið við getum til þess að við hérna getum verið bara klárir fyrir hverjasta leikmaður og hérna. En auðvitað vitum við það, nú erum við að koma seinni hlutin á mótinu og sá hlutir ofta svona helmingi erfiðari heldur en fyrir hlutin og við vitum það, nú fara leikmenn að koma inn, nú vitum við það að mögulega einhver meiðsli var að koma inn og við eigum ekki marga sem að geta koma inn í ef að það gerist, ef við styrkjum okkur ekki, en við erum að leita styrkingum og ég er mjög bjartsýn á það að við finnum réttu styrkingina fyrir okkur. Spyrjast út fyrir dag að Indrið Áki hefur að mæta æfingar með Njarðvíkurliðinu, er hann einhver svona sem þeir eru að skoða? Jæja, mættu æfingu og við byrjum bara velkomin að koma æfingu hjá okkur og bara virkilega flottur leikmaður, frábær strákur og hann smellir hann inn í það sem við erum að gera allavega sko. Þannig að hérna, það er bara gaman ef það myndi ganga upp. Takk fyrir. Yes, takk.